Mama, mom. Kanina si Rex mo na inaasar rin. Ma, inaasar pagayahin mo. Pagayahin mo si baby. Mama. Mama, mom. Mama, mom. Mama, mom. Mama, mom. Mama, mom. Mama, mom. Ha? Mama, mom. Mom. Kagagag. Kagagag. Mamalo ng suklay. Mama, mom. Ma, kanina namuwaras siya. Arte na, arte. Arte na, arte. Yan na. Ay, namamalo na. Gaya. Kagagag. Kagagag. Ah, aray ko, namalo ka ba? Kagagag. Sigawan, lintik naman. Kagagag. Ah! Kulit mo eh. Ah! Kagagag. Mama, mom. Oh. Papa? Nasaan si Papa? Ma. Nasaan si Papa, ma? Mama, asan si Papa, ma? Asan si Papa? Pumasok ka. Mama, mom. Aray ko, hindi pa. Pagaya mo, mama. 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 Namamalo na sa kulay. Tamaan mo. Mama. Arte na. Mama. Iyak na, iyak. Huwag lalabas. Huwag kang palusot ha. Sabi mo, inom ka na. Tapos ngayon, nandiyan ka na sa gate. Aba, hampasin kita. Tubig daw, inom daw siya.
Sinipa yung cellphone. Ba't sinipa mo yung cellphone? Ayaw mo. Ba't sinipa mo yung cellphone? Ay. Ba't sinipa mo yung cellphone? Oh. Mama.